La tísica. Estaba derecha en una triste silla, blanca la cara y mate, cual un nardo ajado, en medio de la encalada y fría alcoba. Le había mandado el médico salir al campo, a que le diera el sol de marzo, pero la pobre no podía. Cuando llego al puente, me dijo, ya sabe usted, señorito, ahí al lado que está, me ahogo. La voz, pueril, delgada y rota, se le caía, cansada, como se cae a veces la brisa en el estío. Yo le ofrecí a Platero para que diese un paseíto. Subida en él, qué risa la de su aguda cara de muerta, toda ojos negros y dientes blancos. Las mujeres se asomaban a las puertas a vernos pasar. Iba Platero despacio, como sabiendo que llevaba encima un frágil lirio de cristal. La niña, con su hábito cándido, transfigurada por la fiebre y la alegría, parecía un ángel que entraba en el pueblo. Camino del cielo del sur. Hola, amantes de la lectura. Hoy os voy a leer el capítulo número 32, un fantástico libro llamado Platero y yo. Por los hondos caminos del estío, colgados de tiernas madreselvas, cuán dulcemente vamos. Yo leo, o canto, o digo versos al cielo. Platero mordisquea la hierba escasa de los vallados en sombra, la flor empolvada de las malvas, las vinagreras amarillas. Está parado más tiempo que andando. Yo lo dejo. En el cielo, azul, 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 aseteado de mis ojos, en arrobamiento, se levanta, sobre los almendros cargados, a sus últimas glorias. Todo el campo silencioso y ardiente, brilla. En el río, una velita blanca, se eterniza, sin viento, hacia los montes. La compacta humareda de un incendio alza sus redondas nubes negras, pero nuestro caminar es bien corto. Es como un día suave e indefenso. En medio de la vida múltiple, ni la apoteosis del cielo, ni el ultramar que va al río, ni siquiera la tragedia de las llamas. Cuando, entre un olor a naranjas, se oye el hierro leve y fresco de la noria. Platero rebunda y retoza alegremente. ¡Qué sencillo placer diario! Y ya en la alberca yo lleno mi vaso y bebo de aquella nieve líquida. Platero sube en el agua umbría su boca y bebe aquí y allá, en lo más limpio, avaramente. Gracias. Platero y yo, de Juan Ramón Jiménez. Carnaval. ¡Qué guapo está hoy Platero! Es lunes de carnaval. Y los niños, que se han vestido de máscara, le han puesto el aparejo moruno, todo bordado en rojo, azul, blanco y amarillo, de cargados arabescos. Agua, sol y frío. Los redondos papelillos de colores van rodando paralelamente por la acera, al viento agudo de la tarde. Y las máscaras, ateridas, hacen bolsillos de cualquier cosa para las manos azules. Cuando hemos llegado a la plaza, unas mujeres vestidas de locas, con largas camisas blancas y guirnaldas de hojas verdes, en los negros y sueltos cabellos, han cogido a Platero en medio de su corro bullanguero y han girado alegremente en torno de él. Platero, indeciso, yergue las orejas, alza la cabeza y, como un alacrán cercado por el fuego, intenta, nervioso, huir por doquier. Pero como es tan pequeño, las locas no le temen y siguen girando, cantando y riendo a su alrededor. Los chiquillos, viéndolo cautivo, rebuznan para que él rebuzne.
Toda la plaza es ya un concierto altivo de metal amarillo, de rebuznos, de risas, de coplas, de panderetas y almireces. Por fin, Platero, decidido, igual que un hombre, rompe el corro y se viene a mí trotando y llorando, caído el lujoso aparejo. Como yo, no quiere nada con el carnaval. No servimos para estas cosas.